Ko je dobacio za stolom? Katije, pa ja ništa nisam rekla, Radovan, nisam... Ma tebe bi, ništa ja nisam, tebe bi, eto, tebe bi, kad ti kažem... Ma te ošamuti, more! Ma te ošamu! Marš! Marš na mesto! Amo te slušam kako me vređaš. Samo te slušam i mislim se dokle li će sunce li je njeno seljačko. Ne bi ti prestala da sam ja nastavio još 200 godina. Mure! Spakovaće stvari, Radovan, i vratit će se u zavičaj. Sad tamo u mom zavičaju reka miriše, ovde samo dim čađi, kako se kaže, čađi gar. Tamo slavuj, budi narod, ovde budilnik. Pticu nisam video posljednjih 20 godina. Kad bi Bog rešio da sebi skući kućicu, skućio bi je tamo u mom zavičaju. Samo sada, u ovo doba godine. Zaudaraju svinci. Blato je do kolena. I seljaci se bodu noževi.